Ok guys, zordi se kwa mo mesaz? Mo huile de coco, extra zoli, ki mo montre zot dan lot video. Mo ti pou koz lor kouma to kapav gard twa ere dan lavi. Dan lavi, to pou pas par boukou bann sirkonstans. Boukou de sirkonstans, mem to bann dimoun ki akote de to mem, to kapav tris akoz zot, swa enn mortalite, swa zot kit twa, swa boukou de soz ki kapav pase dan lavi, ok? Gagn boukou de reze. Me fode pa to stres twa akoz sa bann zafer la. Parski lavi, lavi li bo, lavi li kourt, nou pena boukou letan, dakor? Kan nou met tro boukou linportans lor bann lezot dimoun pou fer nou ere, wi, nou kontan bann dimoun, wi. Me si nou plas zot, nou les zot fer nou ere, nou panse kan zot pou retourne, kan zot pou kontan nou, kan enn dimoun inn mor, ayo, pa kone kot li ete. Wi, boukou de soz pase dan lavi, me se noumem ki kapav rann nou for par lord Bondie. Nou bizin les Bondie an premie. Kan nou ena Bondie, kan nou kone Bondie an kontrol de tou, bann dimoun ki'nn kit nou, bann dimoun ki'nn maltret nou, bann dimoun ki'nn mor, bann dimoun ki'nn divorse ar nou, bann dimoun, mo pa kone, boukou zafer ki'nn kapav pase dan lavi. Fode pa zot les sa afekte zot, parski ariv enn zour, kan to met tou dan lame Bondie, to kone tou zafer ariv pou enn rezon. Kan to priye, to fer Bondie pas avan, to kone tou zafer ariv pou enn rezon. Alor, lavi li zoli, fode pa zot stres zot. Nou ena boukou, nou ena tigit letan pou viv, nou ena boukou de soz a fer. Alor, nou pa kont lor lezot dimoun pou, koumadir, ankouraz nou. Par lord Bondie, nou leve lematin, nou priye e nou les Bondie premie plas. Nou konekte nou avek Bondie. Lerla zot trouv bann lezot dimoun, lezot kiksoz pou arive dan nou lavi. Me kan nou kont zis lor bann lezot dimoun, nou pou et dekon dan lavi, nou pou disappointed. Alor, le secret de happiness, le secret de la joie, se met Bondie an premie, konekte twa ek Die. E kan bann dimoun ki to kontan pe fer bann zafer ki pa bizin, sa pe agas twa, sa pe fatig twa, les zot. Zot ena zot traze, to ena to traze. Me pa al dan enn move semin akoz ki lezot dimoun pe fer twa. Kontign krwar dan Bondie, kontign priye, kontign fer bann bonn soz, me pa atas twa ar bann la, parski pou ena ler kot bann dimoun pou bizin kit twa ale ou to pou et dekon avek zot, dakor? Alor, le happiness, se par Bondie, avek par twa. Twa, pran enn desizion ki to pou et ere, no matter what, no matter kisannla pou maltret twa, pou zour twa, pa kontan twa, dimoun pa kontan twa, pa kontan twa, pa kas latet. Bondie, li kone, dimoun ki fer palab lor twa, pa fer nanye, seki Bondie koze lor twa, se sa ki inportan, pa seki dimoun pe dir lor twa. Alor, boukou dimoun panse kan zot al swisid zot, tou pou korek, tou pou korek pou zot. Me non, zot pa kone ki pe atann zot dan lot bout de la spiritualité. Alor, pran loportinite ki devan zot, met Bondie an premie, pran enn desizion ki zot pou et ere, e zot pou trouv de bonn soz ki pou arive dan zot lavi. Dakor? Tree of Hope. Pourkwa zot ekrir bann zafer la, apre zot mete? Zot ekrir. Zot laba, zot pre kot lamer. Zot ekrir bann hope, gete. Zot ekrir bann ve.